co novuga kuri sogokuru wacu, ariko naravye nsanga kuronka ivyo mvuga ku ntwari nk'irya birangora, kuko ni vyinshi ntawo bimara, ariko nashimye ko twosangira utuntu tumwe tumwe nande twankoze ku mutima, kuko nagize amahirwe yo kubana nawe, yo gukorana nawe, yo kwiga vyinshi cyane kuri we, amahirwe atashikiye benshi. Ubwa mbere jewe icankoze ku mutima ni ingene imfuvyi bagandagura umuvyeyi wayo igakura nk'imfuvyi, ariko ivyo vyose bikaba impfa gusa. Mu mibereho yiwe vyanyeretse umutima rugabo yakuranye kuva ari mu bwana bwiwe. Abaye umukuru w'igihugu rero nagize amahirwe yuko twakoranye umwanya muremure. Novuga yuko yabaye umukuru w'igihugu wa mbere mu Burundi, kumbure no muri Afrika, kumbure no mu isi yose. Yerekanye yuko bwibone bw'abakuru b'igihugu bamwe bamwe, ukutegera abantu bato bato ababatoye yuko ataco bimaze, vyose abisukamwo amazi. Ukaba nkako kubura umuvyeyi, kubura abavukanyi bawe, ukuri uri imfuvyi, ugahura n'isi yose kuzurirako, ivyo vyose ukabitsinda, ntako twokwita. Nico gituma nturi intwari gusa, twebwe mu mugambwe wacu twararavye dusanga twokwita sogokuru, kuko ari wewe tuzokubakirako ibikorwa vyose tuzokora muri uyu mugambwe wawe wadusigiye CNDD-FDD. Tuzokwita imboneza yamaho, kuko ntituzopfa twibagiye ivyo wakoreye uyu mugambwe, ivyo wakoreye uburundi, ivyo wakoreye isi yose.